Resi Markandya. Singgih. Lantur raris titiang critayang. Mula parindikan Ida Hyang Maraga Resi, Resi Markandya. Ulang astawa. Hyang Kawi. Nap kala sampun uning ring para dredebati panjak sareng sami, sumingkin lantas kayun Ida pageh ulang. Jakti pisan ngabdi kawéntenan Ida Hyang Betara Kawi. Ngrastitiang kertan jagat. Mungguing dredebati pangastawan Ida, gumanti nunas raris suécan Ida Betara, mangda Ida Betara lédang punika nyiratang daging kertan jagat. Kalaning déwasa becik. Wénten raris daging pangaptin Ida, tan tios rikala punika duasané sané utama, sané punika mawasta becik. Purnama kapat linuwih. Sida raris kapanggihin Ida. Galah punika tuah ritatkala sasih purnamané sané punika becik punika ring pinanggal kapat punika. Hyang Pasu Pati rawuh. Lios punang carita, nakala Ida Hyang Marumaga Resi sampun ngredana, raris tedun, tedun Ida Hyang Betara Pasupati. Resi Markandya manyembah. Nah, kala raris asapunika, jeg pramangkin Ida Hyang Maraga Resi nyakep kara kalih ngaturang raris panyembrama sembah pangubakti ring Ida Betara Pasupati. Swastiastu, Namastuti. Inggih Ratu Betara sesuhunan titiang. Ngaturang, ngaturang pangrastiti rihin. Om Swastiastu. Singgih Ratu. Durus saksi sembah titiang. Inggih Ratu, nabi pakulun Paduka Betara. Ngiring aksi sembah pangubaktin titiang puniki inista.